Suichan bai thang tongo. Mwkhwi ra phai di hwnwi nan phai tongo. Man rwkha. Gaira was kha iyo. Chakrana. Kaham no chariya. Bo thui tongo, mwktwi srangjak ya. Miya duty rok ma tong chwrai kha hwnkhai. Swkha iyo. Oi. Sejana khakchangwi nainai takhai. O, naithok phangsa. Bo tini school thangyani bai srang kwbaikha. Nokni samung khai kwbaikha tini. Irok supaikha, ani juta rok sui rwkha. Naidi, mwkhrangjak. Tang khlai paikra re. Nang chai tongnai se wngya oro. Yang khai naidi ako sek chwrai to. Hey. Abo khai chwrai. Sek chwrai ni abo. Ako. Ma bo wngkha? Chadrak se chwng tang khra sio. Bang bwkha tai bo, hu, yang rok tangjak de. Hu, yang rok o tong kho tai. Isuk mankha, chwng khakmon, sejna, motamti kwbang mankha. Baksa kotor tongo, baksa chikon tongo. Bulai ojon songnai kha, rak kha, wngkhai cha manja, bahai manam ta. Ai, kong gui tongkho, boyango. iPhone ko. Keji sersa. No, dam de. Wngkha bo. 200 rok wngkha na tabok. Puila kho, 400 wngkha na. Boro jani bori kwran manwi chai tongnai de. Bori kwran janai besima. Mwkhwi thokjak. Twi no nung kha. Bangsuk. Khai tak chwng mai chan bai, mai khutkha. Mui hwnkhai, wakhan kata kuti, toktwi, sejna kodok. Tabuk wngkhai mai chakana, tuku pai nok rok bina khai chwrai paikha, wngkhai tuku paikha mai misongwi takhai mai chanai. Mai cha chwrai kana takhai, lengsok kha samung khaimani tini nokni samung bo tini free wng ba sadi. Tini office thangya bai samung mani karone bo thangja sai khe. Tini thangya hwnkhe bwskangni Monday ni simi hwnkhe chini aro school exam start wngna naikha. Aboni bai tini Saturday student rok phaijaknai ang bo CL rakha tini. Tabuk hwnkhai, humai sa songno yangkro berai sinani phaijak, atuk thang lama. Yana diba khai aro tong rwkha. Ang khai borokno tabuk, tini ni borokno berai rwchapjak kho, hwnkhai sari, sari wngkha ba chwng berai ya hinwi phaikha. Yang kebo kwrwi mane kwsa siring siring khai gari rok aswk kwrwi ni bagwi borok no tongthok ta. O bwlwi. Hwnkhai nai tong di. Paijasa jora. Tini ma bo wngkha nok sap khai chwrai man ta. Hwnkhai nok sap khai chwrai man se. Jephuru ang bai nok sap khai khe ang khai ha. Je mane kwsa mandwi kaham, mane kwsa mandwi ma hwnna use khaijak ya. Aborok khai bo bebak khwbwi hor paiya na khai mang songwi. Bosrang soi chwng ma hai chwrai kha. Ang khai mane mayo tau korsi tong tau borokni tau chwra. Masa tau, masa tau mwsar korsi tong. Oro nai di sorok pura kaksa rang kaksa yang. Waisa watwi nokbar phai kho ai kho. Hwnkhe o center rok se ro tongkho. Koro bai accident wngman. Yang kwrwngni athuk thani ro bai accident wngkha. Hwnkhe waisa phuru comment phai mane comment rok khe tongo. Live khai di hinwi chwngno. Live chwng try khainai chwng bwskang rao khaiyan bai. Ma hwna no mano bo phung ai khe school o thang khai. Hwnkhe khai khai bai lengma lengsa, hwnkhe ang khai manjak wngwi thango somoi. Mane ma hwnna somoi khapaiya wngwi thango ta. Hai chwng try khainai bwskango live rok chwng nokni bwskango phaiyan bai. Pupu, tongthokjak twi mani rok, aya, aya, oma, oma. Ako na jao. Wadi, wadi, blessing wadi, pupu, blessing wadi. Phaikha chwng. Se jora thang phaikha. Ma bo jani aswk mok soi bo khai ba. Flight ticket khaina. Ha? Flight ticket khaina Kolkata ni. Bwskang upcoming month April o chwng IPL nai bai Bangalore versus Kolkata Knight Riders Eden Garden o chwng thangna nai tongo. Aboni bai flight ticket khlai tongo. Tini jora mansanwi office bai mang busy wng tong bai tini office thangjak bai flight ticket khlai tongo. Bwskang ni 6 April ni, 6 April ni Royal Challengers Bangalore versus Kolkata Knight Riders ni Eden Garden ni match nai bai preparation khlai tongo. Ano bo tara naikha. Chwng kwnwi thang nainai. IPL nai bai live match Guwahati nai hinwi tongo, Guwahati ni tangkha aswk strong team jan bai moja nangni anwi. Aswk nai mus phaini anwi Eden Garden nai anwi ang decision change khlaikha. Puila khe Kolkata, kobo Guwahati o decision rakramo Guwahati nai hinwi, hwnkha khe Guwahati hwnkha khe tei Rajasthan versus Delhi kaisa tongo, tei kaisa Rajasthan versus Punjab kaisa tong, hwnkha khe abono karwi aswk team strong jan bai ang ageni simi. Ang bo do, ang khai tai rok khe ang naithokjak je IPL khe ang ma nai rw, bosor bajak ma nai rw, hwnba ang bo excited hwn tongo nai an bai. Oh, live ni sadi ba kang, live khai di hinwi ma chwngno. Kwbangma comment kwtwi chini thani request phaio, live phai di hinwi, live khlai di hinwi. Jora manjani bai kwbangma live khaiyam jum khlai manja, hwnkha khe mungsa swk bwskango occasion eba khe ba mungsa swk program wngkha khe live khlai try khlaino. Chwng kwbangma program rok thaibo bwkhai to singing khlaimani bai, bwkhai ichapmani bai, ang khe to music tongma bai bass play khaimani bai. Hwnkhe kwnwi kwnwi busy tong bai chwng live khlai manja. Hwnkhe tobo try khlainai chwng video shoot rak musuda se belai kosto khe raro. Bo ichap kang khe ang yang bass guitar tam kang kang khe kebo shoot khlainai kwrwi wngno. Buini rong se shoot ma khlai rw, amo bai chwng video khub kosto khe se man mano. Amo bai chwng live khlai manja. To iPhone bwskang sal rong kang khe chwng try khlainai live phai bai live khlai nok bai live bo kok sachalainai. Hwnkhe tini ni vlog swk jora kwtwi hingnai. Belai khe rok wngnai jakni tongkha, hwnkhe nok berai rok khangkhe nok naithokjak ja nogo srwchak painai se, hwnkhe swk jora wngnai. Next vlog o nok bai mansrayano.